Umqashi, umqashi, yazi umqashi ngokunyanga phela manje khani sihola sonke. Besibroke for about 3 weeks. Success. Sounds like a month. I-debit order ithi tit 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 tit. Wathe manje Idila ngawo. tidididid, wakhipha ipiki, wazibeka ngaphandle. And uqashile and uthanda ingoma zamarasta. "I don't wanna dance." Hambe uyothenga amabhiya, le CD lakhe lihlala nescratch la uko. Kachang. La lokhu lithi ga. Akekho ukhile erumini, umastandi wena awazi or uwisa main switch and abasile umastandi banakusa ama main switch, uthi angeke wabalala. Okay, athi sibone ukuthi bazolala na, uzochacha uza Mama Jane, Mama Jane, cela mphakamisele Mama Jane iwile, cela nimphakamisele. Niyarasa lapho, niyarasa, micorele ke, cela mqolele lezi zaseZimbabwe ndaba, ngicela mqolele ke, ngizayehlisa kancane, ungayehlisi icime. Ah, mara ngiholile mos. Ngibhadalile. Nabhadala la. Ngibhadalile. And nawe nakubona kamarkim nakhe nawe nibhadale ke. Ukwala nomqashi uphakathi endlini, angaphandle amela efasitereni la. Mama Jane, ngiyacela please do mibambile phela la, umphethe umuntu, umphethe umuntu, nacela ke, nacela.